laer dawqcawq puq ma de. Heugar YouTube paw hawluf-eu yawqghaq nav khoertav guiqlanq keuvluf-ur laer dawqcawq puq lafkhoer khawf ni-aq, heulof-aer ardanq bae-awr nae ngaeq ma lawr. Uqshoe tiqpov dawvdav khoer, ngar garkawv sanqbof boftaq khoer maq lavtsaq-eu baqda mirnae, nyiq pov tiqpov laer-euq par janr ghae-euq ma de. Nar heupov nar-aq, tsaqlar-euq dur lawr. Nar teu baqda mirnae ngar ghae-euq laer, ngaq-euq tsawr-anr Facebook paw yajanr davlef nga laer noeq ma lawr. Lar-anr dzeur-euq nga nymr pov-aq. Nar heugar hawluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf de. Lar-anr dzeur taq ngar ngaq jir ni gar mawrlar dzeur nga, ngar jir cae laer janr-aq lawr tiqkawv lof-aer, aqduimaf aqkaq yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer lof-aer-euq Facebook paw nae, YouTube paw anrlar nae haw-ir laq laer, page paw nae khawf ni-aq, YouTube paw anrlar nae hawlar ni gharduq laer khawf ni-aq janr laer noeqtmq taq ma lawr. Nar heunar beu ngar jir ya cae dav nga nae, davlar dzeur-euq jeq nga-iq, anrlar dzeur-euq nga lawr. Kof deuv tiqdeuv ngeur nga de. Nar ngar jir page paw khawf ni-aq parya cae dav nga siq de. Aqcuiv tiqkhaeq ya zmq nga lawr. Aqjeq baqda mirnae nga nar ngaq-euq tsawr-anr YouTube paw live สด laer janr guiqlanq dawqmaeq dav heu nar, yawshuif baqda mirnae, aryamq heulof-aer smq smq myav janr nga lawr. Aqjeq mirnae nga nar สมาชิก yawmyaq maqanr lar-euq baqda mirnae, 150 ghaq dzaeqni anrlar-eu taef baqda mirnae lawr. Nar aqkar maeqhu paw 500 ghaq 600 ghaq 1000 ghaq laf ngar aqdir mar nar heu khof maqjir-eu maeqhu nae 1000 ghaq lof nya laer noeqtaq le YouTube paw nar lawr. Aerkhawf ni-aq Facebook paw nar, 4000 ghaq dzaeqlar-euq nga. Nar khoer nar YouTube, Facebook paw nar tsawrhaq yawmyaq haw nga. Aerkhawf ni-aq heugar YouTube paw nar tsawrhaq yawmyaq maqhaw-euq baqda mirnae de, aryamq smq smq mar heulof-aer janrjanr yajanr nga lawr. Ngar cae dav ghaq dzeur ma lawr. Nar aqkar maeqhu paw nar ngar jir ni, nyataf nar ngar ngaeq davlef ma de. Laf-anr taq dzeur armyav ghaq maqsiq-a, tiq ghaq tiq ghaq ngaq nae haw-euq khoer mir paq lawr. Armyav ghaq maqsiq-a de. Aerkhawf ni-aq nymrcif ngar ngaeqlar laer laeqhmq taq-euq Jarlif ardeuv lawnmr-aq, kof deuv aer ghaq ni laeqhmq taq-euq ma. Aqjeq baqda mirnae nga nar, Miqyaer-euq dawq maeq-eu gharduq laer YouTube hmq janr dav taq-a laer bijav-euq baqda mirnae lawr. Nar heugar lar taq dzeur-eu yawqghaq navluf de, ngaq-anr bae laer ghaq bif nya ni gharduq lawr. Heugar sanqbof bofdav laf nya mae. Nar ngaq-euq aryamq nar aqgeujeq aryamq pyeuf nga laer ngeur nar, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefzir, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ laer kur nga taq-aer dawq nar, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefzir, aqjox ghae-eu daefzir pyeuf nga laer, nymrcif ngaeqlar-eu kof deuv tiqdeuv-anr keuvlar dzeur ma de. Nymrcif-eu uqdzan dzan ma aqgeujeq garkawv ngaeq nga laer ngeur nar, Miqyaer-aq lawr, lafnyir paw navmaqtser lafkhoer paw-anr haw-eu mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngar ngaeqlar ma de. Miqyaer-aq, lafnyir paw navmaqtser lafkhoer paw-anr haw-eu Miqyaer pyeuf mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngar ngaeqlar-eu laer ghae ma lawr. Jarlif ardeuv Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 8, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer laer boftaq mae. Nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a. Nuima lafkhoer paw muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq jeq, muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq, taq dawq nar มีใจบริสุทธิ์, nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq deuq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Nar Miqyaer hawngae jawr lafnyir paw yawshawr shawr-aer jurgeuf ni ghae-eu tsawrhaq deuq-anr bae guiqlanq huiq mae laer aertaq mae laq? Jarlif heudeuq-aq khoer-aq, lafnyir paw jurgeuf ni shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq deuq-anr bae guiqlanq huiq ma laer aertaq mq nga. Aerkhawf aqjox ghae tsawrhaq-anr bae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer aertaq nga laer ngeur nar, khoerbav nuima lafkhoer paw lawr, nuima lafkhoer paw shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae laer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer marjawv ni tov-aer boftaq-euq mae. Teubaqda mirnae Kalizaq deuq-or, Miqyaer haw-eu nar, nawr lafnyir paw arnavni muiq arnavni jaq, arghaer arnaq arnavni muiq-eu, maqngeur nar arghaer ganrgaq ganrgaq arhuini huiq-eu lawr, nawq-euq lafduq arnavni ghanr nga. Miqyaer-aq maqhaw-a. Nawq-euq shaqjir bav khov teu arnavni ba-awr, nawq-euq shaqjir bav khov teu arnavni nav nga. Miqyaer-aq maqhaw-a. Aqgeu gar haw nga laer ngeur nar, nuima-anr haw-eu mae Miqyaer-aq. Nuima shawr-eu maqshawr nga laq laer khoergar-anr haw-eu mae. Nuima aqjox ghae nar shawr-eu, aqjox ghae nar maqshawr-eu haeq heu mae. Taq-aer dawq nar, ดีชั่ว laer kur nga. Yawmuiq yawdoer teu maqtser pav nya-aer pyeuf-ir-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima lafkhoer yawshawr shawr-aer daefnya-eu tsawrhaq pyeuf-eu maqngeur-a. Jaqmyawf maershuir yawmuiq mae laq? Jaqmyawf maershuir maqmuiq-a laer maqsiq nyani jawr-eu tiqghaq navnav jawr-eu mae. Jaqmyawf myawf myawf-aer daef daef-aer lawr le. Haeq lof ghae nga lawr. Aerkhawf tiqghaq navnav jaqmyawf maershuir teu maqmuiq-a laer siqnya baqda mirnae, yanrpaw yanrpaw-aer daef-eu mae. Surkhof tawrjoe surkhof khoeq-eu teu maqmuiq-a laer tiqghaq navnav noeq-eu mae. Aerkhawf tiqghaq navnav surkhoeq maqkhoeq-aer, ngar aqjox-aer ngaq-euq zaq-anr bae ngar khoeqdzaq naeq-eu lawr, ngaq-euq zaq-anr bae bidzaq ni gharduq, bidawr daev ni gharduq ngar surkhoeq khoeqlaf-awr nae ngaq-euq zaq-anr bidzaq ir-eu aqjeq maqmuiq-a jeq laer lawr. Ngaq nae khoeqlaf-aer yawsanr jov paeq-aq jir ni shaq ir-eu maqngeur gar, ngaq paeq aqnymr shaqshaq-aer jawr beu, ngaq-euq zaq-anr bidzaq daev ni gharduq ngar surkhoeq ya khoeq nya laer lawr. Teu baqda mirnae ngaq nae khof-eu heu-aq, yawmuiq garkanr pyeuf mae laer tiqghaq navnav tov noeqtsaev-awq ni jawr-eu mae. Haeq teugar keuvle, yawmuiq yawdoer maqtser pav nya-eu, myaqmyaq tiqpav nar aqyawf maeqkhaeq nya haw-a laer nga. Smr-eu khoeq-awq ni-aq, tsaqlar paq-aer ghae nar, khoeq paq-aer tsaqlar nar khoeq ma. Jaqmyawf myawf khawf ni-aq, myawf paq-aer tsaqlar nar myawf ma laer aer-eu lawr le. Aqjeq baqda mirnae nga nar, yawmuiq jeq bidov larni jaqmyawf myawf ma. Yawmuiq jeq bidov larni smr khoeq khoeq ma. Tsawrhaq-anr saef-eu khawf ni-aq, yawmuiq jeq bidov larni gharduq ngar tsawrhaq-anr saef ma. Tsawrhaq heughaq-anr maqsaef dzae nar, aqyawf yawmyaq-anr saef-aer baqda mirnae lawr, ngar iqbax mr-eu, ngar yawmuiq jeq janr laer noeq-eu baqda mirnae tsawrhaq-anr diqsaef maqngar. Tov ghae mae. Yawmuiq yawdoer maqtser pav nya-aer, heuzir-euq lafkhoer nar teu teujeq-aer pyeuf-ir taq mae. Aqjeq aqjox-aer laer khawf ni-aq, yarkhaq dar-eu khoer-aq, mr-eu tsawrhaq maqngeur-a. Yarkhaq dar-eu khoer-aq, mirtsaq khoertav uvlanr-eu tsawrhaq maqngeur-a. Yarkhaq dar-eu aer-eu khoer-aq, aqdir aqmar tiqnan aqduimaf-euq saflar yawqha mawrdo nae ghawq-ir-awr, aqduimaf-anr baenaeq laf-eu Miqyaer-euq maeqshi le ngae jawr, yarkhaq dar-eu ghaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Teu baqda mirnae, aqyawf yarkhaq aqjox dar nga, dardzaq aqgeu lafkhoer nae dar nga laer aqdui ha yadzaw siq-euq lafkhoer yadaef mae laer aerdawq tsuif pyeuf ma de. Teu baqda mirnae, Kalizaq deuq nymrcif heugar hawluf-eu tsawrhaq deuq lawr, Miqyaer yarkhaq jawr paq nga. Miqyaer haw-eu khoer-aq, Miqyaer haw-eu khoer-aq, aqgeu jeq-anr haw nga laer ngeur nar, lafnyir paw navmaqtser lafkhoer paw-anr haw-eu Miqyaer pyeuf mae laer aer-eu dawqtsuif ma de. Uqshoe Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aertaq-euq, nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq-aq, aqgeu ghaq maqkaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Aqjeq baqda mirnae nga laer aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a. Nuima lafkhoer maqmuiq maqshawr, nuima lafkhoer yawjawf, nuima lafkhoer doer-eu, nuima lafkhoer dza-eu jeq anr nar, Miqyaer-anr maqya mawr nya laer Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni ngaeqtaq-euq gar dur mae. Aerkhawf, nuima lafkhoer khar shawr-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-anr mawrnya-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aermawf dawqtsuif nar, tiqnan aqdui ha zir jir ngae tiqjawr, Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer-euq mirkhanq-anr Miqyaer naeq-aer tiqkawv lof-aer yaghof jawrler-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Maqtaeq yawhuiq 23 yawnyir 25. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 25 laer boftaq mae. Oaf tanqkhof-anr dur-eu zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf yanoeq shaqdui dui taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq khmqmaq hawr-eu hawq ghaw deuq lafnyir paw yawmuiq paq-aer jovshawr taq-euq khawf, lafkhoer paw-aq, lafkhoer paw aernar, nuima lafkhoer aer nga lawr. Lafkhoer paw-aq, nawqdzaq khavdzaq-eu jeq hawr-eu nuikhanr huiq-eu lafkhoer lavzaf taq-eu, lavza taq-eu jeq tiqbyan ni anr-eu mae. Lavzaf taq-eu maqsiq, lavza taq-eu maqsiq lawr. Ternanq teughaq-anr maqdawv tsaq taq mirnae maqsiq. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer nar nuima lafkhoer paw zaf-aer zaftaq-euq khoer-aq, aqgeu jeq anr nga laer ngeur nar, lawr, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer taq-euq dawq nar beu โจรกรรม laer kur nga, surkhof khoeq-eu hawr nae มัวเมากิเลส laer kur nga, taq-euq dawq nar มัวเมากิเลส. Aqyawfmaf jiryaef beur, jiryaef maqbeur ni daef-eu lof-aer, aqgeu jeq-anr bae jiryaef maqbeur ni daef nga laer ngeur nar, laer lawr, mawf-eu jeq lawr, yawqha mawf-eu jeq-anr bae maqbeur ni, mawfler taq-eu baqda mirnae maqpar beur nya ngar nae nuinoeq lawr ler. Nuinoeq khoer aqgeu jeq-anr mawfler taq nga laer ngeur nar, aqcawq-eu myawq-eu bae nawqdzaq khavdzaq-eu jeq laer gar dawrcoeni boftaq nga. Aerkhawf, teu-eu maeqhu, Yeqsur Kali Paqliqsaer deuq-anr aqgeu jeq laer ngaeqnaeq nga lawr. Aqkar dawq nar, nawmaf yanoeq shaqdui dui taef-a jeq, yanoeq shaqdui dui taef-a. Aerkhawf, taq-euq dawq nar, วิบัติแก่เจ้า laer nga. Coeqle-eu jeq, deuqle-eu jeq, cawv-ir-eu jeq, nawq-anr keuvle taef-a laer Paqliqsaer-anr Yeqsur Kali nae marjawv ni ngaeqtaq-euq dawq heugar jav mae. Deuqle-eu jeq, coeqle-eu jeq nawq-anr keuvle taef-a. Luq-ir ser-ir jeq nawq-anr keuvle taef-a laer, nawmaf-anr keuvle taef-a laer Yeqsur Kali nae aer mae. Aqjeq baqda mirnae Paqliqsaer teunav ni muiq teunav jaq-eu tsawrhaq deuq-anr bae luq-ir ser-ir jeq keuv-ir nga laer ngeur nar lawr. Aqjeq baqda mirnae nga aernar, aqyawfmaf khmqmaq khmqtsaf lafnyir paw nav yawmuiq-aer jovshawr taq jir-euq mae jeq. Aermawf nar beu aqyawfmaf zmq-eu zmqmyawf keuka dawqtawvluf khoer-aq jovshawr taq jir-euq. Aerkhawf ni-aq, aqgeu jeq-a jeq, zmq-eu yawsanr ghaq-euq nuima, zmqmyawf keuka khmqmaq khawf ghaw teu zmq-eu ghaq-eu, khmqmaq zmq-eu keuka jovshawr nga. Aerkhawf zmq-eu khoerghaq-euq nuima lafkhoer paw aqgeu jeq nga jer nar, maqshawr nga laer Yeqsur Kali aer-eu mae. Teu baqda mirnae aqgeu jeq keuv-aer jeq yawfmaf-anr bae luq-ir ser-ir-eu cawv-ir-eu deuq-ir-eu jeq keuvle mae laer Yeqsur Kali nae maeqtaq-eu ngaeqtaq-euq dawq heugar jav-eu mae. Tawr mar-aer Paqliqsaer teu aqsurghaq pyeuf nga laer ngeur nar, Jarlif lafkhoer boftaq-euq Paqliqsaer laer kur-eu teu aqjeq pyeuf nga laer ngeur nar, aqyawfmaf zanr maeq-eu tsawrhaq pyeuf-a de. Zanrdawq khofdawq maeq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Paqliqsaer aqyawfmaf Morseq-euq sanqbof lawr, ngaq dmq taq dmq nmr lafkhoer dawv-anr jir taq-awr nae tiqjeq pan maqlof-a lawr, dawq yawdawq navluf noeqdaq jir nya-awr, khoertaef-aer maqngeur-eu lawr, Yawrshuv-euq sanqbof-anr nae ba Maqlaqkir sanqbof-anr keuvni aqyawfmaf noeqtaq jir nya mae. Yawduirma siqnya jir-eu mae. Zanrdawq khofdawq armyav dawq jav khawf ni aqyawfmaf noeqtaq jir-awr aqyawfmaf mrluf sharluf-eu mae. Tiqnan, jawrnan tiqjawr lafkhoer nyiq nan hawq maqdzaq-eu zanr janr nae guiqlanq sharshar can-eu, aqyawfmaf-euq maeqtsoeq khoer aqcawq maeqtsoeq lof maqdur-a. Aqyawfmaf-euq maeqtsoeq aqyawfmaf jav-awr nae dm-awr ghaq-awr nae, aqyawfmaf pov ka laer kawv khar ngeur gar guiqlanq sharshar-aer, aqyawfmaf yawshuif yawdawr dawr-aer daef-eu daef-eu arbar bimawr larni gharduq-eu ma. Heulof-aer aqyawfmaf tov-aer janr-eu mae. Aerkhawf Yeqsur Kali aqyawfmaf-anr bae daeq doer-eu mae. Tsawrhaqzaq Paqliqsaer deuq nga le, mirkhanq-eu aqyawfmaf mirkhanq-anr nae, Irsaqleqlav mirkhanq-anr nae khoerngae yamq nae, muiqdui shawr duidui cav duidui-eu Miqyaer-anr gaq duidui-eu Miqyaer gharduq laejae duidui-eu tsawrmaf tiq maf pyeuf mae de laer aqyawfmaf nae jaceuq-eu naqba tif pyeuf-eu mae. Aerkhawf Yeqsur Kali hawngae jawr khoerbav teq dui awv duidui-eu tiv-anr jawr-eu lawr, iqbax zaq tiv-anr bijawr ni, iqbax zaq-eu tiv-anr keuvni Yeqsur Kali aqyawfmaf-anr hawdoer naeq-eu mae. Aqjeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, aqyawfmaf mr-eu shar-eu khoer-aq lafnyir paw taef-aer aqcawq bi yaler ni, heulof mr nar, Miqyaer yaler dur laer noeq-awr, heulof mr-eu baqda mirnae, tsawrhaq-anr yaler-euq mirnae lawr, heulof mr-eu shar-awr tsawrhaq-anr yaler-euq baqda mirnae, Miqyaer khawf yadur laer noeq-awr nae aqyawfmaf tov-aer janr-eu mae. Aqgeu jeq janr nga laer ngeur nar, aqyawfmaf anrjir pafdawr pov laf, yashawr pov laf, arnuiv dawqtawvluf zeur laf-aer khoer-aq, tserbymr tiqbymr dawv nga jer. Aqyawf nae zeur laf-aer-euq yawsanr khoerghaq lawr, myawqdaq anq khoerghaq tserbymr tiqbymr maqmr-eu tsawrhaq dur laer noeq-awr nae, khoerghaq-eu gardanr mr dan nga yawf Paqliqsaer. Teunavni tsiq teunavni janrnya-eu. Aerkhawf lafnyir paw mr-eu gar Yeqsur Kali haw-eu baqda mirnae, hawmawr-euq baqda mirnae, lafkhoer paw-aq yawqjeq yawq laer pyeuf pyeuf-aer jav gar Yeqsur hawmawr nae, Yeqsur nae daeq-eu dawq pyeuf mae. Teumirnae Kalizaq deuq-or, guiqlanq sharler-eu yawmuiq mae laq? Maqnaq maqtsaev lerni guiqlanq sharler-eu yawmuiq mae. Aerkhawf aqdui ha guiqlanq sharler ngaejawr, nuima shawrjaev ni nuima shawrjaev ni taq lafkhoer guiqlanq sharler ma lor. Irkanr jawr ngae-aq, yawqha zaq-anr daeq. Irkanr jawr ngae-aq, yawqha miqzaq-anr daeq. Irkanr jawr ngae-aq, yawqha khaqdzerzaq-anr yawqha zaq-anr maqhaw savni daeq ngae, yaqkhaer ya. Khoertaef-aer mq-eu nymrkaq taf-eu tsawrhaq naeq-aer diq diq-eu cae-eu paq-aer, diqdaeq iq cae dovni ghae. Yawqha jeqgaf jeqkeuv mr khawf ni aqcawq-anr jaqmyawf myawf lawr, myawf dzaq shuir dzaq ni gharduq heulof-aer janr, maqmuiq-eu khawf ni aqdawv anr ghae nae, muiq-eu khawf ni anr keuq keuq-aer ma. Maqmuiq-eu taef-aer dzaeqlar nar khawf ni maqanr dov ya nga-aer noeq-eu baqda mirnae, muiq-eu keuq maqmuiq-eu keuq dawv keuq ghae naeq-awr nae anr ghae-eu, yawpyaev khawf keuq maqpyaev khawf keuq laer ma. Arpoeq aqyawf tiqkawv nav-aer anr dov ghae ghae, aqdui aqmaf jaqmyawf myawf myawf-aer tov-aer janr-eu ma lor. 5 baf zeur laf-aer gar 20 baf anr-aer la? Maqngeur nar 5 baf zeur laf-aer gar, eucuiv lawr teunav nar maqpoeq ni gharduq lawr 7 baf 8 baf anr-aer la? Nawr aqdui ha aqjox janr le. Aqcawq-anr bae nawqdzaq kawdzaq ni gharduq heugar aer-eu dawq siq pyeuf nga. Nawqdzaq kawdzaq-eu tsawrhaq laer nga lawr aqkaq dawq nar beu. Aerkhawf, taq-aer dawq nar โจรกรรม laer kur nga. Aqcawq-anr bae tawrjoe dae-ir-eu tsawrhaq pyeuf nga laer lawr. Teubaqda mirnae nuima lafkhoer-anr Yeqsur-aq maqngeur nar Miqyaer-aq nuima lafkhoer-anr hawdzaeq dzaeq-eu Miqyaer pyeuf mae de laer aer-eu dawq siq pyeuf ma. Wasiq tsawv-ir-eu taf nar, dawq ngaeq ngaeq ngae, duqkhaq yawkhav gui nya de nar, khaqmae nyir yawsaq saq laer ghae lar yawkawr nya lawr. Nar teubaqda mirnae ircuf maqmyanr tiq ghaq myanr tiq ghaq laer yadawr nya jeq maqngar. Jarlif ardeuv smq deuv tiqdeuv-anr lekeuv ma. Jaceuq sanqbof yawhuiq 51 yawnyir 6 lafkhoer, Jaceuq sanqbof yawhuiq 51 yawnyir 6 laer boftaq mae. Nuima yawshuif yawdawr jeq-anr nawr geufmawf-eu mae. Khoermirnae, ngaq-euq nuima lafkhoer nawq-euq zaqsiq tsawrganr, nawq-euq zaqsiq tsawrganr bibyan lar-awq. Heugar aertaq nar, nuima yawshuif yawdawr laer boftaq nga. Aqkaq dawq nar nuima yawshuif yawdawr. Aerkhawf taq-aer dawq nar, ความจริงภายใน lawr taq-aer dawq nar ดูเถิด พระองค์มีพระประสงค์ความจริงภายใน Hawsher, Miqyaer-or, nawr-aq tsawrhaqzaq-eu nuima lafkhoer-anr marjawv ni ghae-eu, dawrcoeni ghae-eu, ganrcoeni ghae-eu jeq nawr mawf-eu mae laer lawr. Nuima lafkhoer shawrjaev ni ghae-eu jeq lawr. Aqkaq dawq nar yawshuif yawdawr laer kur nga. Yawshuif yawdawr khawf ni aqngeur mae lawr. Taq-aer dawq nar yawshuif yawdawr-anr bae สัตย์ซื่อ laer kur nga. Taq-aer dawq nar de. Aerkhawf ความจริง nar, aqkaq dawq nar yawshuif yawdawr laer khawf par aertaq, yawtsaq yawdawr laer khawf aertaq nga. Yawtsaq yawdawr nar, taq-aer dawq nar ความชอบธรรม laer kur nga lawr. Teu nar yawtsaq yawdawr, yawshuif yawdawr nar ความสัตย์ซื่อ nar nymr pawf jawr-aq ความจริง laer teu-anr bae aqkaq dawq teu marjawv ni maqjav nga laer aer mawf dzuq maqle. Teu baqda mirnae ngar aqdir aqmar laer aer ma lawr. Ngeur-eu jeq maqngeur nar khawf ni marjawv ni ghae-eu jeq aqdir aqmar garkawv-anr tafler nae, Miqyaer mawf-eu aqgeu jeq pyeuf nga laer ngeur nar, nuima lafkhoer marjawv ni ghae-eu, nuima lafkhoer ngeur-eu jeq, nuima lafkhoer tsaq-eu jeq, yawshuif yawdawr laer khawf aer nya ngar. Aqkaq dawq-anr nae aernar khawf ni aqjeq baqda mirnae nar dawq do laer maqjav-eu baqda mirnae lawr. teu mawf dzaeq-eu mae laer nga. Teu baqda mirnae, jaceuq sanqbof bof-aq nar Miqyaer-or, nawq-euq zaqsiq tsawrganr ngaq bae dawq byannaeq laf-awq. Ngaq-euq nuima lafkhoer yawshuif dawrdawr ghae teu, yawq ความจริง laer teu naeq-aer ngar daefnya ni gharduq ความจริง aqgeu jeq la laer ngaq nuima lafkhoer tiqbyan tiqlof zaqsiq tsawrganr nuidawq-anr naeq-aq sher laer Miqyaer-anr tanqshar-eu jeq pyeuf nga. Teu baqda mirnae, aqduimaf Kalizaq deuq-euq gar aqgeu jeq pyeuf nga. Nawr nae daef ngae tiqjawr, Miqyaer-or, ngar marjawv ni daefnya ni, ngeur-eu lafkhoer daefnya ni, lawr tsaq-eu lafkhoer daefnya ni, dawr-eu lafkhoer daefnya ni, yawshuif-eu dawr lafkhoer daefnya ni, nawr ngaq-anr zaqsiq tsawrganr maeqnaeq laf sher Miqyaer-or laer aqgeu jeq tiqjeq puq laer keuvle khawf ni-aq, Miqyaer-anr aqter uqnoeq keuv nae aqdui ha tanqshar-awq. Khoertaef nar, Miqyaer aqdui ha-anr maeqnaeq laf mae. Aqjeq baqda mirnae nga nar, Miqyaer-aq, lafnyir paw-anr navmaqtser lafkhoer paw-anr hawmyaq dzaeq-eu baqda mirnae mae. Heugar-anr bof heughaq, sanqpaq Daqbir lawr, sanqpaq Daqbir aqyawf aqgeu jeq-anr ngeur nga, aqyawf maeqmya teqpav nuima lafkhoer marjawv ni ghae-eu jeq-anr aer keuv nar, sanqpaq Daqbir-aq aqyawf yawzaq-anr ghae ngae nae khoergar taef-aer noeqmawr-eu mae. Aqgeu jeq-anr noeqmawr nga laer nar, aqyawf-anr bae sanqpaq bigeuf-eu laer, tserdar le-eu laer, kadar le-eu laer, tsir yur-awr nae lawr, naqmaqtser teu arma saqloq tsir teu yur-awr, Saqmeuqlav laer kur-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan tiq ghaq oe-awr nae aqyawf-euq kanr oe-awr nae povle ngae tiqjawr, aqyawf ardov ngaq ghaq kof ghaq jawr-eu khoer tiq ghaq-aer maqtser-a. Nar, aqnyir nyir saq ghaq pyeuf nga Daqbir heughaq nar, bar, aqda khawf ngaer, ardov khawf ngaer, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf ngaer byov-awr nae, yawr bobo jawr-eu Daqbir-anr tiq ghaq-iq maqnoeq keuvni, aqsaq saqlaer ngae tiqjawr, aqyawf ardov yawqghaq navluf Saqmeuqlav maeqshi le-awr nae bi hawler ngae tiqjawr-aq, Miqyaer Saqmeuqlav-anr bae aernaeq-eu, heugar jawrluf-eu teu teudeuq maqngeur-a laer lawr. Nar, Saqmeuqlav nar aqda ghaq-anr par narhaq nga, nawq-euq zaq tiq ghaq jawr maqsiq lor laer narhaq ngae tiqjawr, awr laer noeqdov lar nga. Ngaq-euq Daqbir jawrle siq, zaqsaq ghaq pyeuf-eu Daqbir jawrle siq, khoerbav yasaq-anr jawr, bawrtsanq-anr jawr nae-eu yawr bobo jawr mae laer kurkhof laf ler-awq laer ngae tiqjawr, kurkhof laf-aer nae oe ngae tiqjawr, hae Saqmeuqlav aer-eu mae nar, nawr, Miqyaer-aq Saqmeuqlav-anr bae aernaeq mae, tsawrhaq myaqmyaq tiqpav, tsawrhaq mawrdo-anr bae haw-awr arghaer arnaq-anr haw-awr nae lawr yarkhaq dar-eu mae, tsergeuf-eu mae. Aerkhawf ni-aq Miqyaer-aq mawrdo lafnyir paw haw-awr nae tsergeuf-eu maqngeur. Khoerbav lafkhoer paw haw-awr nae tsergeuf-eu ma laer aer-eu baqda mirnae, sanqpaq Daqbir-euq nuima yawshuif yawdawr, sanqpaq Daqbir-euq nuima heu shawrjaev ni ghae-awr, sanqpaq Daqbir-euq nuima teu marjawv ni ghae-eu baqda mirnae, aqyawf-anr bae tsirlaef naeq-awr sanqpaq bigeuf ni gharduq Miqyaer nae tserdar taq-euq Daqbir pyeuf-eu mae. Haeq lof ghae aerdawq tsuif pyeufle de. Iqnan nawr hawr nae ngar Miqyaer gharduq aqgeu jeq mr le, khoer-aq aryaer teunav nar huiq maqnga. Iqnan nawr hawr nae ngar Miqyaer-euq gar gharduq, kavmaqkav naqgeu duq aqgeu dir-anr keuvler le, khoer-aq maqngeur-a. Nawr Miqyaer gar gharduq Jarlif armyav pov armyav dov gui jir le, khoer khawf maqngeur jir ya. Nawr Miqyaer gar-anr gharduq Jarlif dzaw nymr-anr armyav nymr bae dzaw ir le, khoer khawf maqngeur jir-a. Aerkhawf ngeur-eu khoer aqgeu jeq pyeuf nga laer ngeur nar, Miqyaer lafkhoer nuima marjawv ni taq nya-eu, Miqyaer lafkhoer nuima shawrjaev ni taq nya-eu aqjeq baqda mirnae nga laer nar, uqshoe ba ardanqbae ngae gui-euq Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer lof-aer lawr, nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq, nuima lafkhoer paw shawrjaev ni ghae tsawrhaq deuq, lafnyir paw lavshawr-eu maqngeur, lafnyir paw daefmuiq-eu taef-aer maqngeur, lafkhoer paw nae dovle nya-eu nuima shawrjaev ni ghae tsawrhaq deuq, lafnyir paw keuvni daef keuvle nya-eu daefdov le nya-eu tsawrhaq deuq, khoerdeuq-anr mae Miqyaer mawf-eu laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Nar Jarlif ardeuv Tirtuv sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 15, Tirtuv sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 15, Tirtuv sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 15 lafkhoer laer boftaq mae. Shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf yawshawr mae. Aerkhawf, maqjan-eu jawf-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, yawshawr tiqjeq-iq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-euq nuima maqaer, noeqsiq nya-eu jeq maqaer, dawqtawvluf yawjawf mae. Jarlif heudeuq lafkhoer nar, สำหรับคนที่บริสุทธิ์นั้นทุกสิ่งก็บริสุทธิ์ Nuima lafkhoer nae shawrjaev ni ghae tsawrhaq aqgeu jeq aqgeu ghaq maqkaq, mrdov shardov lef-eu ngaeq-eu tmr-eu jav-eu yawqjeq navluf khoer-aq, yawshawr mae laer aertaq mae. Aerkhawf, maqjan-eu deuq-eu tsawrhaq gharduq-aq, aermawf-eu dawqtsuif nar, Miqyaer aerdawq-anr jav laer siqnya gar nae, heulof mae laer siqnya gar nae, maqjan-eu aerkhawf nar maqmr caw-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, jan nar beu mr caw ngar nae, maqjan nar beu maqmr caw ngar lawr. Heugar lar sher, ngar kaqmur bif nya laer ngaeqjawr, jan-eu tsawrhaq deuq lar nae yurlaq lar nga nae, maqjan-eu tsawrhaq deuq nar lawr maqlar nga lawr. Teubaqda mirnae, mr-eu khoer khawf ni-aq, jan-eu khoer, nuijan-anr nae tafler-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae ni. Daefzir lafkhoer paw yawmuiq muiq-aer maqdaef nya-eu, daefzir lafkhoer yawmuiq muiq-aer maqmr dovlef nya-eu aqjeq baqda mirnae nga aernar, aqyawf-euq lafkhoer nuijan maqanr-eu baqda mirnae mae. Miqyaer-euq dawq heulof jav mae. Aerkhawf ngaq ha heulof mr ma. Heulof mr-eu khoer-aq Miqyaer dawq-anr maqmr caw nar maqjan-eu tsawrhaq pyeuf-a de. Marjawv ni gar siqnya-awq-a de lawr, tiqghaq navnav maqnoeq nga lawr. Miqyaer beu jan ma ngar beu, Miqyaer tiqghaq taef jawr mae laer ngar beu jan ma-iq, uqmir bae-eu-aq Miqyaer pyeuf mae-iq, Miqyaer heu tiqghaq taef mae, ngaq-anr bae bidaef bijawr naeqlaf nya-eu ngar beu Miqyaer jan ma-iq, ngaq-euq iqbax khawf ni-aq Yeqsur Kali nae lafyaq khoertav kamshir, pi-awr nae kamshir dzeur mae, ngar jan ma-iq laer. Aerkhawf ni-aq, Aqdui ha jan-eu khoer, nawq-eu khaqmae nawr siqnya-eu tsawrganr nae jan-eu laq. Maqngeur nar, jan-eu lof-aer nuima shawrjaev ni taq-euq lafkhoer Miqyaer-euq dawq kharjav-eu lof-aer aqdui ha mrcawq ma lor. Tiqnan Yeqsur Kali jawrgar lar-awr nae smrmuiq smrbaw zaqguq tiq ghaq, Aqda-or, Sanqpaq-or laer aerlar mae. Saqlaq-or laer aerlar mae. Aqjox janr nae ngar mqtav mirkhanq-anr le dav nya nmr laer, Miqyaer-euq mirkhanq-anr bae ngar le nya nmr laer ngae tiqjawr, Yeqsur Kali aer-eu, Nawr aqda aqma-anr yawzeu baw laer boftaq-eu gaq ma lor. Khaqmiq taqsheu tsawrhaq-anr taqsaef, maerjuir taqjuir, smrkhoeq taqkhoeq, maqtsaq maqdawr lafkhoer, sarkir taqkamq maqngeur nar khawfni aqcawq myawq-anr bae maerjuir taqjuir laer boftaq-eu dawq mae. Nawr siqnya ma lor laer narhaq ngae tiqjawr, smrmuiq smrbaw zaqguq-eu ghaq jeq laer aernaeq nga. Ngar siqnya-awr nae ngar yawzaq-anr nae mr jawr ma laer aernaeq mae. Ngar siqnya-awr nae ngar yawzaq-anr nae mr mr-aer jawr-euq ma laer lor. Nar khoertaf nar Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf bae aqgeujeq laer aernaeq-a, Nawr maqmr keuv-eu tiqjeq jav nga siq. Khoer-aq, nawq-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf anqdzae jir-awr, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr bae, nawr damqnaeq jir-awr, bifnaeq jir-awr, cawba naeq jir-awr nae, nawr-aq mawrdo shawrjaev ni ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer aer ngae tiqjawr, heughaq aqjox pyeuf nga nymr povjawr-aq, heughaq zaqguq zaq heughaq Yeqsur maeqnan maqcaw tae lar nya. Aqjeq baqda mirnae nga, aqyawf-euq pyurshuir myawqganq khoer aqyawf maqanq nya-euq baqda mirnae mae. Miqyaer Yeqsur-euq dawq aqjeq laer gaq aqyawf, nawq-euq myawqganq dawqtawvluf anqdzae-awr, khoerbav shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr bae cawba-awr nae caw tae lar-awq laer ngae tiqjawr, aqyawf mrcaw nya maeq lor. Aqyawf maqmr caw nya, maqmr caw khoer aqjeq baqda mirnae nga, nga laer ngeur nar maqjan-eu baqda mirnae mae. Tov durni Kalizaq deuq-or, aqduimaf nuima lafkhoer shawrjaev ni taq-eu aer khoer-aq, nuijan shawrjaev ni taq-eu lafkhoer aqdui ha yadaef dovle-eu, yamr dovle-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de laer ghaq lof-aer bifmawf mir-a. Jarlif ardawv tiqdeuq siq. 1 Saqmeuqlav sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 22. 1 Saqmeuqlav sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 22 laer boftaq mae. Saqmeuqlav aer-eu, Sanqpaq Miqyaer aqgeu jeq-anr geufmawf dzaeq-a, geufmawf dzaeq ta. Aqyawf-euq aerdawq narhaq geuf-eu jeq-anr geufmawf dzaeq ta lor. Maqngeur nar, aqyawf-anr damqnaeq-eu jeq hawr-eu lawrnaeq shaernaeq-eu jeq-anr geufmawf dzaeq ta lor. Aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu jeq-aq, muiqdui dui-eu lawr-eu navmaqtser, muiqdui dui-eu lawrnaeq-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Heu nar, Miqyaer gar mrzaq pyeuf-eu lawr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Saqmeuqlav laer kur tiq ghaq, sanqpaq Sawrluv laer kur gar-anr aqyawf ngaeqler-euq dawq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Sawrluv-aq Miqyaer-euq aerdawq-anr maqnarhaq, Miqyaer-euq aerdawq-anr maqjan. Miqyaer-aq jawr mae laer jan gar nae aerkhawf ni Miqyaer-euq dawq heulof jav nga de laer aqyawf maqjan. Tiqnan khoer aqyawfmaf guirdeuv deuv-ir ngae tiqjawr, Miqyaer nae dawq biftaq jav nga. Nawq nae deuv dzaq-eu, nawq nae deuv za-eu, aqgeu jeq maqkaq, keuqpuiv dzaq jir-awq laer nga, yur nae taq ghofle laer ngae tiqjawr, sanqpaq Sawrluv-euq jeq janr, sanqpaq Sawrluv heughaq jeq janr-eu jeq, aqyawf-aq, muiqdui dui-eu zmqmyawq keuka yurtaq-awr, lov duidui-eu mawrner yurtaq, lov duidui-eu cifmyaef mawrner, cifmyaef yawr porlaf laeqhmq taq-awr nae, maqkeuq puiv dzaeni, maqdiqsaef dzaeni, lof-aer tae-awr nae ghofle nga. Nar Saqmeuqlav lawr, cifmyaef-eu tersar yagaq, mawrner manr-eu tersar yagaq-eu baqda mirnae, laq Saqmeuqlav nar, sanqpaq Sawrluv jawrgar le-awr nae narhaq ler nga. Or, sanqpaq Sawrluv-awr, nawr-aq Miqyaer-euq dawq maqnarhaq nga de laer. Or, ngar Miqyaer dawq jawr maqnarhaq nmr haeq, ngar yur nae ghofle-eu ta, Miqyaer-anr bae damqnaeq gharduq ngar haer nae ghofle ma laer aer nga lawr. Aqdir aqma nar khoerbav khoerganr khoerpu-awr nae khoermuiq-awr nae keuq puiv dzaq jir-awq laer khoer aqyawf tae-aer nae ghofle-euq. Aqdir aqma nar beu aqyawf geufmawf-eu baqda mir nga lawr le. Ghovshaw-aer taef lawr, ngaq-euq tsawrhaq ngaq-euq yaer deuq aqyawfmaf ngaq aerdawq maqjan ni-euq, ngaq aerdawq maqnarhaq ni yur nae ghofle nga laer, Saqmeuqlav-or laer aernaeq nga lawr. Nar Saqmeuqlav-aq, sanqpaq Sawrluv nuima lafkhoer siqnya baqda mirnae, Jarlif heudeuq heudawq aqyawf ngaeqdzeur-eu mae. Miqyaer-aq aqjeq mawf dzaeq-a. Sanqpaq Sawrluv-or, Miqyaer teu aqgeu jeq mawf dzaeq-a. Nawq nae lawrnaeq shaernaeq-eu jeq hawr nae aqyawf-euq aerdawq narhaq geuf-eu teu heu nyiq jeq lafkhoer aqgeu jeq mawf dzaeq-a Miqyaer. Lawr-eu shaer-eu jeq-anr mawf-a laq. Maqngeur nar, nawq-euq Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-eu jeq mawf dzaeq-a laq laer narhaq ngae tiqjawr, Saqmeuqlav ghae aqyawf nae narhaq-awr aqyawf par aerkhof naeq mae. Aqgeu jeq laer aerkhof naeq nga. Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu khoer-aq, nawq nae lawr-eu shaer-eu jeq navmaqtser poeqdzaeq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae Kalizaq deuq-or, Miqyaer lafkhoer nuima shawrjaev ni-eu aer-eu khoer, aqduimaf mrcaw-eu gar khawf ni-aq tafler-eu mae de. Aqduimaf mrdov laf-eu gar khawf ni-aq tafler-eu mae. Khoerbav sanqbof lafkhoer aqgeu jeq laer boftaq la. Mr-eu shar-eu jeq maqjav-eu nuijan aqgeu jeq aqjeq-a jer lawr. Saflar maqanr-eu mawrdo-a taq yawshir lof-aer mr mr-eu shar-eu jeq maqjav-eu nuijan khoer-aq yawshir pyeuf-eu mae laer Jarlif lafkhoer teujeq boftaq mae. Teu baqda mirnae aqduimaf lafkhoer aqjox jan le, nuijan khoer shawrjaev ni ma laq, marjawv ni ngeur ma laq laer ngeur nar, aqduimaf yadaef dovle-eu khoer-aq, marjawv ni ghae-eu jeq yadaef dovle-eu mae. Teu baqda mirnae ngaq-euq ghawqkawr ngaq-euq garkawv kawv ma heugar ngaeq-eu heu nar, aqgeujeq garkawv nga nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv laer teu baqda mirnae, uqdzan heulof-aer taq-awr heulof-aer ja shaw-eu dawq pyeuf ma laer aer dawqtsuif pyeuf ma de. Ardanqbae-awr nae pav arsaq saq ngae keuvni, garkawv uqkawv ya narhaq nar, aqduimaf-euq daefjeq daefkawv, aqduimaf-euq nuijan ghaq khavlar-awr daefjeq daefkawv khawf ni-aq parlar taef laer ngar jan ma de. Arsaq saqler-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv, dawqtsov sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 1, dawqtsov sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 1, ngar 30 peu lafkhoer nae ngaeq jir ma laer noeq nar khawf ni-aq, arcuiv-aq garmanr le ngar lawr tiqjeq maqngar de. Aerkhawf ni heugar anrlar nae hawlar mir-aq ghaq nga 10 ghaq la maqngar nar jaqmyawf-a siq laq. Ngaq-awq maqpar hawmawr nya mir-a lawr. Myavnuiv murlur kaqlar ghae aertaq nya gawr jav ghaq tsawv-euq taf nar lawr. Myavnuiv maqmawr shawr ni pyeuflar nya nar heu nar beu ผลข้างเคียง laer nga lawr. Heulof taef-aer ghae mae laf nar khoer-aq maqpar maqngeur dur lawr ler lawr. ออกกำลังกาย pov laf ghae ghae jawr ma ngar jir ni de. Heu navmaqtser bimuiq lar ni gharduq lawr. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 1 ardzaeq lafkawr dzeur nya lawr. Dawqtsov yawhuiq 5 yawnyir 1 lafkhoer laer boftaq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-anr le ngae, kuirtof ciq-eu yanr-awq. Yawmuiq yawdoer maqtser pav nya-eu aqdzawq argan deuq, aqdzawq argan deuq janr-eu lof-aer lawr-eu shaer-eu navmaqtser, uqduq tanqnymr nymrma-anr narhaq geufler-eu muiqdzaeq mae. Heugar Jarlif lafkhoer marjawv ni boftaq mae lawr. Aqdui uqduq tanqnymr davler-awr nae Miqyaer-anr uqduq tanq guiqlanq sharler-awr aqdui ha tiqjeq navnav lawrler shaerler damqler-eu ma laer noeq ngae tiqjawr, dawqcar damqler-eu maqaer, aryamq damqler-eu maqaer, nawr nyaebymr byaev-eu jeq zmqler-awr nae Miqyaer-euq gar mrler-eu maqaer, nawq-euq pyur damq dawvler-eu maqaer, nawr damqler-eu nga yawqjeq navluf Miqyaer bae jaceuq-eu gharduq damqler-eu nga aqdui ha. Nawr damqler-eu laer le ngae tiqjawr, kuirtof ciq-anr le ngae, yanr yanr-aer ciq-anr le-awq laer, heugar dawqtsov sanqbof khoer boftaq mae. Aqjeq baqda mirnae nga nar, aqdzawq argan maqyanr ni, nawr maqnoeq ganr ni, nuima lafkhoer maqlavsav ni, aqdzawq argan deuq yaeqbawq saerlu-aer, muiq-eu maqmuiq-eu khawf ni-aq damqler-eu, yur nae damqler-eu, nar khoerlof janr nar, nawr guiqlanq maqpyeuf-a laer khoerdeuq lof-aer taqjanr laer nga. Aerkhawf ni aqgeujeq yajanr laer-a jeq, uqduq tanqnymr davler ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq aqgeujeq yagaq le. Miqyaer-euq dawq ngaq-anr bae aqjeq maeqnaeq laf nga. Miqyaer-euq dawq ngaq-anr aqgeujeq keuvle nga. Maqngeur nar ngar maqmuiq maqjaq-eu aqgeujeq tiqjeq-anr mae toeqmaeq naeqlaf-awr bi pov bi parlar mawf nga laf laer yadzaw siqler-a laer aermawf dawqtsuif nga. Miqyaer-euq aerdawq-anr uqduq tanqnymr nymrma-anr narhaq geufler-eu, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr nae maeqnaeq laf-eu aermawf nar beu saqlaq nae maeq gar geu nga nae, Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf gar narhaq geuf-eu jeq-aq muiqdzaeq-eu jeq pyeuf mae laer Jarlif heudeuq lafkhoer jir teujeq-aer maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, lawr, ngar Miqyaer-euq dawq-anr mae maqnarhaq geuf nya nya, ngar Miqyaer-euq dawq-anr mae maqmr caw nya nya, teu baqda mirnae maqshir tiqzir ngar uqduq tanqnymr maqdav ler ma laer aer-eu maqngeur. Lawr, nuima heulof bibaq-awr ghaq heulof-aer bibaq-awr nae heulof bijawr-eu aer-eu maqngeur de. Uqduq tanqnymr davler-eu deuq maqdavler navmaqtser muiqdzaeq taef-a lawr ngeur mae laq. Aerkhawf aqdui ha davler ngae tiqjawr muiqdzaeq dzaeq-eu jeq nar aqgeujeq pyeuf nga nar, aqyawf-euq dawq narhaq geufler-eu, aqdui-euq daefzir lafkhoer daefpov daefpar-eu jeq mrnya ni gharduq aqdui ha daefler-eu khoer mae muiqdzaeq dzaeq-eu. Miqyaer-aq aqgeujeq-anr haw nga, aqdui nae lawrler shaerler-eu jeq-anr haw maqnga, aqdui nae arnavni mrdov gar hawgar haw maqnga, aryamq arnavni damq siqle hawgar taef-aer haw maqnga lawr, aqduimaf-euq nya-eu jeq aqgeujeq damqler ler ni Miqyaer-anr mae khoergar taef haw maqnga, Miqyaer hawmawf dzaeqdzaeq aqgeujeq pyeuf nga nar, nuima lafkhoer shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq-anr mawf-eu mae. Nuima maqshawr nar Miqyaer-anr maqmawr dzoer nya laer Heqbyaer sanqbof lafkhoer marjawv ni boftaq mae. Nuima maqshawr nar khawf ni-aq Miqyaer yarkhaq dar ngae nan yarkhaq dar-eu jeq keuvle taef-a laer khawf ni boftaq mae. Teu baqda mirnae iqnan nawr hawr nae ngar yanoeq pov yanoeq par aqgeujeq nga. Nuima lafkhoer yawqha nuima yawqha lavsav-eu, yawqha nuinoeq yawqha nuidur Miqyaer-euq dawq yagaq ngae tiqjawr ngar aqjox taqpaq nga, ngar aqjox parlar paq nga laer yasiq nya-eu mae. Nawr tiqpov tiqnav teu aqduimaf uqduq tanqnymr davler-awr nae guiqlanq sharler ngae tiqjawr, saqlaq tiq ghaq navnav tiqpov navnav saqlaq guiqlanq dawqmaeq ngae tiqjawr, khoerghaq-anr ngaeqkeuv mir-a, miqtir-anr ngaeqkeuv mir-a, miqtaev-anr ngaeqkeuv mir-a, miqtuq-anr ngaeqkeuv mir-a laer noeqnoeq-aer lawr, aqduimaf yawqghaq navluf heulof-aer noeq-eu mae lawr. Maqngeur nar khawf ni-aq, lawqzor-anr noeq daeqkeuv mir-a, liqtuq-anr noeqkeuv mir-a lawr, liqtur-anr gar liqtur-anr heughaq parlar paq-aer ghae mae. Deuqler mya le liqtur le nawr iqnan-aq nawr saqlaq nawq-anr bae daeq mir-a. Aerkhawf maqdaeq-eu ghaq aqgeu ghaq nar, teu tiq ghaq taef nga lawr. Aqcawq-aq ngaeq nawr nawr nga, heughaq heughaq mir-a laer noeq nawr nawr nga. Aerkhawf maqkeuv-ir aqsurghaq nar, maqkeuv-ir-eu ghaq-anr maqkeuv-ir taef nga nae. Teubaqda mirnae, nawr hawr nae ngar yasiq nya mae. Miqyaer-euq dawq narhaq ler ma, Miqyaer-euq dawq dzaw ma, Miqyaer-euq dawq yagaq beu laer ngae tiqjawr aqcawq-anr taqnoeq keuv. Miqyaer mawf duidui-eu khoer-aq aqdui mae. Aqdui bi pov, aqdui bi parlar, aqdui bi muiq bi jaqlar ni gharduq Miqyaer mawf duidui-eu jeq pyeuf mae. Aqdui-aq nae mrdov navmaqtser, lafnyir paw navmaqtser, Miqyaer-aq aqgeu gar haw nga laer ngeur nar, nuima-anr haw mae laer ngar ghaq heulof-aer bifmawf mir-a de. Teubaqda mirnae, heugar arsaq saqler-eu jawr-aer, ngaq-euq aryamq tiqpov par-aer pov ma lawr. Ngaq-euq aryamq nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ laer nga de. Marjawv ni ghae Kalizaq-euq daefjeq daefkawv laer aryamq heulof-aer taqbaw taq-awr nae, garkawv kawv-anr ja shaw ni gharduq, 30 40 deuv dzaeqni 50 deuv dawqpae nga laer laeqhmq lavsav taq-awr nae ngaeq-eu laer ghae ma lawr. Teubaqda mirnae, heukhof maqjir-eu maeqhu nae ngaeq jir ma laer noeq le de. Aqjeq baqda mirnae nga nar jawrnan tiqjawr lafkhoer oeqpov ngaeq-eu jav-eu baqda mirnae lawr. Ngar laer-awr taef caqkuir maqngaeq nar lawr, ngar heu Jarlif maeqdav ma laer le. Laer-awr taef caqkuir nar beudzeur laf ngae tiqjawr lafkhoer smq pov ngaeq-eu lof-aer smq pov jav ngar nae, aerkhawf ni-a Jarlif heulof maeq nar tiqjawr lafkhoer oeqpov laer ngaeq ma laer noeqtaq ma de. Gar tiqjeq navnav taeqlar, gar tiqjeq navnav mr-eu jeq jav nae ghaq doer maqdoer lar nar khawf ni-a, uqcif yawqmir navluf yamawr dzoer lar nga nae lawr, yawqmir navluf mawr dzoer-eu gar dur nga nya taf nar de. Covid nargawr nar-eu baqda mirnae khawf ni-a, irdov lardov maqyaef pyeuf-eu mirnae, aryamq heulof zmq-awr nae, aqduimaf-euq meutuiq-eu, aqduimaf-euq yuflawr-anr, aqduimaf-euq jawrlawr-anr aqgeu gar mr aqgar jar-eu maqkaq-eu gar bae dawv-anr keuvlaf-awr nae bi narhaq mawf mir-a laer noeqtaq-euq ma. Garkawv kawv nar ngar dzeur yaf 10 khof ngae nae Miqyaer nae ngaq-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq lawr. Garkawv heujeq mr paq-aer ghae Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq heulof jav mae. Aqkar maeqhu paw aryamq jav nar khawf ni-a, aqjeq baqda mirnae ngar lawr online pawdzer maqngeur nar khawf ni-a, YouTube pawdzer maqaer, Facebook pawdzer maqaer, Jarlif heulof maeq-anr nga laer ngeur nar khawf ni-a, aqkar maeqhu paw ngaeqdav taq-awr nae bi narhaq ma laer noeqtaq ma de. Ghoeqdzeq 10 jeq, 14, 15-eu garkanr danr nga lawr. Aqjeq baqda mirnae nga aernar, aerkhof nya-eu dawq 14, 15 dawq laer aer ghaq ni jav nga de. Heu nar garkawv yawduir ma-aer manr-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf ni-a, nymr nar beu aqduimaf-anr siqlar nga nae, aqgeu gar jawr-eu khawf ni-a haw nya, aqgeu gar jawr-eu khawf ni-a narhaq nya, armyav pov narhaq pov khawf ni-a, aqgeuf nya-eu laer lawr. Nawr maqghov shaw lar nya laer ghof khof nae awqpar narhaq pov khawf ni-a, armyav pov khawf ni-a haw pov nya-eu nar teu nar yawmuiq jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf uqduq tanqnymr davler-awr nae, heulof-aer nyaeftaq-eu jeq maqjav-aer, tiqpov ngaeq-awr nae jir nar jir mae laq, sarm laer byov-ir mae khoer nar lawr. Nar tiqpov taef-aer narhaq le-awr nae aqduimaf armyav nan noeqtaq nya le ngeur nar, myavmyav tiqpav jawrnan tiqjaw noeqtaq nya taef mae jer. Nyiq jaw-anr ir smq jaw-anr ir-eu lof-aer ngaer byov jir mae jer nar taef, tiqjeq maqdzaeq lar jer lawr. Dzaeqlar nar beu tiqjeq navnav gardanr maqtsoeq-eu jeq, aqgeu jala laf-awr nae bi uir-euq khoer garkawv khoer taef-aer noeqtaq nya nga nae. Aerkhawf Miqyaer-euq Jarlif ardeuv aqgeu jeq gui-a, sarm tiqjeq maqpar noeqtaq nya. Aerkhawf heulof-aer dawvdav taq nar, ngaer-eu khawf ni-a nawr haw pov nya, ngaer-eu khawf ni-a narhaq pov nya-eu baqda mirnae, teu-aq guiqlanq pyeuf nga laer dzeurlar ngae nae ngar teu jeq-aer hawmawr-euq baqda mirnae lawr. Miqyaer nae tsawrganr teu jeq-ir bifnaeq laf ngar, TV haw laf, aqcawq series pur laf haw laf, lof ghae ngae jawr nuinoeq teu jeq-aer anrlar nya ngaq-aer ghae lawr. Guiqlanq dawqmaeq anr-eu muiqdzaeq nga laer nar teu baqda mirnae gar heujeq dawqpae taq-awr nae gar mrluf ma de. Teu baqda mirnae ngar maeqhu paw gar mr davlef nya nae gharduq khawf ni-a, guiqlanq shar caw naeqlaf yawf lawr. Nar khoertaef-aer maqngeur, ngar taef mr-eu maqngeur, aqkar maeqhu paw nyiq ghaq smr ghaq gmlar-awr nae lawr, mr davlef nya nae gharduq khawf ni-a guiqlanq shar caw naeqlaf lafkhoer, aqduimaf-euq nuima-anr lov nar nar khawf ni-a pyur damq khawf ni damq caw naeqlaf yawf laer kurcawq dawq khawf ni pyeuf ma de. Arsaq maqsaq maeqhu tiqkawv lof-aer guiqlanq shar kar beu. Yawgmr jawr-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Daef-eu jawr lafkhoer nawr sheuq-eu bosav naeqlaf baqda mirnae, ngamaf Covid nargawr haiq muir-eu jeq mirtsaq khoertav-anr lavdeuq lavnar khawf ni-aq, ngamaf buq-ir lawr-ir lafkhoer ngamaf yadaef luf-eu ma. Tiqghaq navnav, narlar gawrlar khawf ni-aq, shirgar maqkeuv-aer nawq nae bidaef bibuq naeqlaf-eu baqda mirnae nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Heugar ya hawluf-eu yawqghaq navluf ngamaf-eu daefjeq daefkawv marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv marjawv ni daefdov laf nyani gharduq tiqnan saer tiqnan ngamaf-anr nawr maeqnaeq tsof naeqlaf yawq. Muiq-eu jaq-eu Kalizaq pyeuflar nya, nuima lafkhoer shawrjaev ni taqnya-eu Kalizaq pyeuflar nya, marjawv ni ghae-eu maeqnan ngamaf caw tae nyani gharduq, muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer tiqbyan tiqlof baoq jeqsmr lafkhoer ngamaf-anr nawr sheuqghae naeqlaf yawq, nawr gar mr naeqlaf yawq. Yawqghaq nav kharpov, kharnoeq pov kharnoeq parlar mawf-eu tsawrhaq yawqghaq nav khoertav nawq-eu guiqlanq dzanr bi keuv-ir lawr. Aqyawfmaf noeqpov noeqpar mr-awr nae laejae luf ngae tiqjawr khawf ni-aq, yawqghaq lanq naeqlaf yawq. Nawq-euq mirkhanq maqaer, nawq-euq Kalizaq armur maqaer, dzeurlaf ngae navmaqtser ghaq kharkhar-aer daef davlef yani gharduq guiqlanq yawdzanr ngamaf khoertav bi keuvle naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr mawr Aqda Miqyaer tsafgaq-awr nae shar-euq ma. Aqmeq. Miqyaer bosav luf-ur de. Bye bye ครับ.